Innova pen bike kachitong inut arengahu kiso. Pini porphai kep malom Bokajan Police Station Kepalu National Highway 39 pen number adorso atowar kachikok adung Innova pen bike kachitong inut arengahu kiso. Sonsi inut arengahu kiso abang lapuan ahiring tangrak kalilang pusi raiko masai kia tumpen nang pachinidun. Lapen birta kelong dun atengke arengahu kiso abang amen wai song terang arta ningka rekithom lapen asar buramen khorsing terang asar piamen sadhona lekthepi arong kanbor terang number adorso balipathar pusi pangthekpon anparta bike registration number AS09F5060 lapen Innova registration number AS06M5303 pusi pangthekpon Deopani pen Joyson terang TK News Lakhain Koira Trok Duarbaguri constituency alongri arat mate tarapung borpung Karbianglong alongri arat aparman Duarbaguri Press Club First Bird Anniversary Catalona Jame ke pamanpon. Lason si bangso Duarbaguri Press Club ke chengpon lake ke damtang ni phai krener ke matijong suri hinira ingkoi raisi arni si Duarbaguri Press Club amahang pathek ponlo. Bangso pen non an lake ningka ni si ke chokmate First Bird Anniversary asai dengpon thulo. Bangso aja meke paman pon along mai phu Bidya Singh Ingleng pensi mai che pahem pon la pen chun bang Rajesteron pensi aluhi pachini pon la pen chun bang Rajesteron ahin pen pherang ke atum ke claim ke dam ponangji asaya phuthak arsik jit pen Duarbaguri Press Club akorte do ana phanta than pare pon rap chun bang Rangsina be ahin pensi Duarbaguri Press Club akorte do ana phan la pen chopha pangjang aluhi atum phan la pen kachitong akorte ingjir atum do ana phan kachoro pajir pon Anparta XEM Benting Terang, VDC member John Kathar, Kahora Lems, Secretary Rajaning T. Lapen Duarbaguri Constituency, ASDC President Rajan Hanse, SGB Mohen Kiling, Prodip Terang, Lapen Ongdung Akorte Ingjiratum Nangchitongdun. Lapen aluhia tumpen Ferangke tumke claim ke dam nangji asai alam sita arsik jit jumisen alam thantekang. Lapen Ferangke tum dokoksi moni datum kisung ke boy ning karong mate doan asai sita thekdun long lopusi Duarbaguri Press Club Katalon ajai meke paman ponalong kachopha aluhia tumpen ningchepon. Duarbaguri Press Club Katalon ajai meke paman ponalong ongdung akorte ingjiratum nangchitongdun. Lapen Kosonsi ke claim ke dam pon nang jia buthak lapen kachoro alam the Andrew Hanse Duarbaguri Press Club Sport and Culture Kongchun bang pen kachoro mate bangso ningkani si ke chok Katalon pon thualong kenang an ason ke choki jun pen chenglok ongdung nang kacharap kachito dun abang phu bang phi atuma phansitame choro ponsi mesen pen bangso ningkani si ke chok Katalon ajamek pachun pon longlo dehuri pen amo sinti TK News Duarbaguri Press Club amhangat eketherani pusi nilka nang tong long pon methang da ningarong lo tapen ke sibang ke Duarbaguri Press Club ke dupen jok nilka ningarong the bangala halo ke Duarbaguri arota kidukelak si ong munak lang kicing thura amu stame keli liadim dola asilahai kadugawe ke than ke dam si ke lang dam ke paklang dam nai bang ke la ke reporter tum resa tum si cipadu bang po si aprang ga we sta nor bang ke alang tum cipadu the pot Duarbaguri Press Club President Secretary pencenglok kado we member pan tame nili ni aklong man chorol tapen ke alang tuhan anso si Cepaduk pon thegi apana thema la kaching thur kililia di manta nang tum damra ara la paklang nang po alo te ala kiron ke bang atu metame bang aku aning pipli pong ke alang tum ta matha ku tawar longlok ko tawar li lang ko tame ada ko bisi kenang son ma ko tame presa tum si paklang pon lo bulang te kata kaching thur yi si atau war longpo sini lening tepik lo senang tum Duarbaguri Press Club atau we amuar tum posik pikat po kaya nang tum yang lipan nanti bisa dilang nang tum manang curu parpik lo nang tum anso si cepat duk pontha kan biak hege duk pik pak kapot lapang dilu talua ko kai penak lo masih kadu we nal tum cepaduk mara kithe ke reya tawar kadu we tame nal tum paklang kono nal tum cepaduk pon tha pasinal tum chun ngri
Duar Bagori Press Club atom phan akiru mate akardom pi pajoro kardom la selain lo nili ning arong parpik lo nang letum pini la bangso a Press Club Duar Bagori long amang pathek konpen pini ning kane si kechok la bangso mang ke talon celebration lo nili tanang chetong dun long ko pai ke melu pusi nili ta chamat hadam lo la siblang subang a Press Club litum Duar Bagori lo nang du ko bangke jurur deon athema aprang litum aprang apur alom bangke kisung ki boy pen cenglok kadok awe cibong cek amo bustame longlelam ki awai bustame kapre lam bustame litum pachit hang the ohita mela bangso media mate Press Club na bikok pen abangke litum atok anu kido akar bi khe tum anstame la bangso mobile jug hudo posi la bangso long kithek long pen maslang tum ta pinang ana lam the bertanang long dun lo kachini ne son ta chini lo la pen anso se chini pon tujilang nang letum anso se humri dam tha to no litum net ka ve dim long son lapen te tuar ka ve melang ka ve dim long tum pali tha ante anso se labang so anso se litum kar bia khe ko ana kitu lapen ko ana kaching thul thelang ma develop lelang ma lai putha da tum ka dogo ve litum Duar Bagori pon chot kali litum angkang pi gute all india mata pati thang pon je pani to khe na prang dun theki phan ke kam jor thek je phan Kacalia mu pencenglok jutang jubat kadoga we ansame mesen me atana prang dun thek je phan nangli tumang no nili hin pen nang choding di dun lo anso se nang tu pati thang pon tha lasi lam ti padingoi lo nili nangli tum pini labang so amelo nang hang pon apot suri akiru pajibsi nili lam thedal ansi dibek cheklo Matijong ni phai kri sir kepani lakhaing koi ratrok Duar Bagori MEC constituency angkang Dolamara Cultural Complex open stage along Dolamara Hemphu Mukrang tirikam amai mate reception committee atumpen pherangke amai kangnipon labangso pherangke amai kangnipon along kachitong dun lake Dolamara Hemphu Mukrang tirikam amai phu Santos Rongpi Kongchunbang Gotom Terang Hawar amai phu Kensing Ingti Pachithang Chunbang Robinson Killing Hemphu Mukrang tirikam amai along Klembang phu Robert Timungatum Chitongdun labangso apherangke amai kangnipon nangkoke jesemet ingdeng inkoira ki thom Hemphu Mukrang arani matijong ni phai inkoira si lapen inkoira hini paninia farman katalonje futhaksi pherangke amai kangnipon pusi gotom terang pen ningje pon lapen ke lapu Hemphu Mukrang arani katalon ponje phan 50% anke tang edlo pusi maipu Santos Rongpi pen ningje pon pen ke ahawar tin pen ta bangso Hemphu Mukrang arani katalon pon jialong nangka chitong dunjia phansi labangso pherangke amaya long pen chuning ripon lo pen ke AC team karbiang long atuma phanta puthot chuning ripon labangso Dolamara Hemphu Mukrang arani katalon pon jialong nangka chitong dunjia phan maipu Santos Rongpi pen chuning ripon angton pen alam arju konsinang dehuri pen amosinti tike news Rupa pila, asini lihat hawar mai, hoi pen pudunia alam, juga kacungan dunia alam tiklap dihalau. Ini itu program menota pinang ampilih lo, sita orang gangbura, lapian sorgeri gangbura, lapian songlong doan, itu dengan itu hantar, sita me kanani kali lihat sita me kalang itu dokok taham ini, hasilnya news long. Pen lang cetan semua soal ini nanti tahun pun sih atau kami pun kami ni tu mahir pen sendiri lah. Lapen an ke klaim pun bonglo pen pray ke 50% ansi non ansi tang salah si an kecun pun sih body. Tuan kami soal pon pangthai pon bomlo lapen tuan bui pon bomlo lapen dia tu pendel bini nistame sik pon bomlo lapen ni tum pirana kami tanglo posi aku ni tum isi kacupa pondo ni tum karbiang lo Thomas Council ACM tulam long hang lapen tim karbiang long lapen MP lapen doan MLA bangpli lapan sami ni tum tak kacupa pondo alang tum tame wang pen labangso karbianim rokom lapen karbia dorom laso phan ansu se ke paching thur ponjialong alang tum tame wang pen hogor nang pidun ali racho acham nang pidun ason te pusi manang jitong dun vek po pusi ni tum bangke nin thi polo la hawara mai penta ni tum pinangana abang ke alang tum ajok pensi ni tum laso kam bangke claim pon lo
dam bolo alang tum hir jume pen alang tum ke akira pakito cito bensi ni tum pinangan kama chun bolo alang tum ta la so la bang suar ni bangke nang citong dum pet sonte pusini tum hawara mai pen chun tin Karbi Anglong ang adang pilong wan si hawar duma la so hum krang hawar atum don alang tum tami cisik pet pen kiwan pet je phansi ni tum labang so dalamara diri kama mai hin pen kachuni ripon padu basalang nitum silame nitum ning khelo je non amat birta chalalong kilong tengga hawar tin ma cisik nai si dulu busa dulong woi fit sami nitum pen ako suri lang tum phan kachuni ripon tulo je na itum na hok pen no sitame na itum wang bek nang ko la pen nitum dak nitum ma romolo nitum kalkli pe jolo mane hem buarani long nang itum ma chitong vege phani likin kachuni lo laben central kumti tu na itum sami na kerap nang itu tu na itum ki claim ke tampen di itum pinangan dak jakong che pharang kon lo laben la so jakong na itum na pidu no potang itum tame ang ton so ansu se aku ki claim e tampen itum lo apora teng pen ki pachun pon tulong che pan na itum handa uthot churin ning ri pon le thotlo na itum same la solong arnam hempu mukrang ahil jume pen ansu se pachun bai banang tuma hil jume la pen arnam hil jume ni tum tame sohang lo la pen ni tum la miet mi phun ben la bang su ham purani ke pat arani ke pachun pon che phan ni tum same un an ke body pon po la pen cisik pon ka bang ke ni tum bang ke pinia bang ke 60-70% kam bang ke tang lo la pen ni tum la so kam ajai mek lo ma che tong dik po alu ya man peng pen la pen puthot wang thu po mi phai ing koi ra hini ki jot si mate andung ki tiar ni ason lo khala bang sor ni bang ke adap por phai pho pen bang ke kursa atum chinglu ching thi la pen duwan ke bar la son thaksi por phai troxy la pen por phai ner kep an lama kang thur la pen wang thu po por phai ner kep la pen por phai kep an se kar pli la pen wang thu po por phai kep pen por phai kresian sari bidai por phai kresi la pen por phai krehinian ratamai pi la pen ratamai pi det por phai hini pen por phai plian choran kichu la pen wang thu po por phai 5 mate pho pen por phai ner kep an ludu kleng sar po pen longdu kleng sar po lun kanamali la puson si ilitum la bangso ninia perman hem purani along kedeng pona jai milke la anhelo la si kuthot nili la bangso sayang deng long rat along hil jume la pen kirap ka chhang putha ithi thini pathan je phansi hem pu darbar mate hamar amai tu ke hai yan singing ti alang phansi apopi Perangki abitung korte tompan ili tum nayo fateng ben kebang apot la se ahok lo la bangso perangki mai along ke phap konalam theke pulang li thani ket lo la se la bangso ajai mek ke lage pu nili tumak sinat flex skater do lo ingdeng ko ra ge thom hem rani ke talon la bangso ke talon lo ajai mek kela poson hello pani nia farman si ni tum pathik pon lo pani nia farman ke lalo ke chengsi mati jong ni phai ingkoi rai si ada porfai troxy pen si chengpo lake tiri kama mai lapen sancho mamai tum ambong kachetong lapen ba jiner cap mate porfai ner cap pen porfai sir cap an tiri amai tum khan ke de lapen puthot wang thu ko porfai sir cap lake lang kiso kijun lapen puthot wang thu ko porfai crazy pen porfai crazy ra chitim an arsik jit abang phu mai labang ke ladak lopson si ang deng bi pon lo ke chengsi lake tiri amai bang pudoan hini lake tiri kam amai bang pudoan ke thom lake habar amai mai fu lapen kongchun bang lapen
Fort mate ingdeng pli chokamar bai mai phu lapen kongchun ba lapson thosi arni gansa mate arni tilia por phai isi lake krungching sai mai chengpon po halabang so krungching sai long athipi gen pon lake lalo karbianin lapen karbia jutang right komma phutha lapen hini ke lalo karbi kurusar duan kenang shot alam ka chethan ka chimun lapen kethom mangkelalo karbianim kepang tangji aputha halabang so bache than ke chimum mate krungching sai mai long alhi sar po sar man tweng ki do bang phu Dr. Dharam Singh Teron alang lina chitong nunji lapen alang li ari sang ho kanjang terang lapen lason taxi chupha pangjang alhi nang chitong nunji lake mai phu lapen kongchung bang KKCA, KHYC, Rasingja Song, KHA, KHAA, KHSA, KHYA. Litum dalam meralong hem kumukrang Ripson Committee pen nang chok paponate nang litum media person tung ke wang apot nang litum paningat wong pen litum hem kumukrang mate hem kurani Ripson Committee dalam merah ahin penang tuhan suri akiru pilo pini netum labang so press meet along dili methang matke Ripson Committee amai phulo apu bang kotom terang arang like Ripson Committee along akong chun bang lo lapen hapu anathu bangke arang limen ke kensing tipu alang like lasu dalam merah hawara mailong amai puiglo lapen hapu bangke nilitum Ripson Committee long public city lo alang limen ke Robinson killing lo lapen pu bangke alang li nilitum Ripson Committee long a members lo Robertson Timu alang like anpada alang like than bang halo lasi pipot si nitung pini laso media nang kahanang kokma labang ke nitum karbiang lo madang pilong pen ningkane sek pen nitum hempu mukrang lasinja kachithok mane hempu arani sini tum pam hok polo peneng bangke indeng korage thom kipleng lo labang ke nitum dak dalam merah ahawalong si padopon pu laben ani bangke ing tarik ing korai si lapen tarik ing korai hini Desember ciklolo lasi kadok awe angdang pi karbiang long arat doan sami nangkaci tong dunji nangkaci to dunji lapen alir alon kadom kadi nangacirap nangacito dunji pan nitum labang so Ripson Committee hin pen kithe kiding doan lapen song long ki klematum an lapen thorom long kaching hon korte lapen injir sarpi sarpu pan nitum laso nangaitum achudi pensi nitum pachini lo phai lo laso ki pha pan si pini labang so press meet bangke nitum hin pen ke pan niponik lo